Pan fydd galwad brys yn dod, mae Sam mor brydlon ag eriod. Byth yn methu rhoi her llaw, byth yn methu lleddfu'r braw. Mae'n achub pawb drwy'r fro. Sam, Sam Tân, heb unwaith fynd o'i go. Sam, Sam Tân, does neb tebyg i ti. Arwr i'n pentre bach ni. Dwi'n gwybod 'i fod o'n bwysig i chdi fynd ar y cwrs nyrsio 'ma i ddysgu'r petha meddygol ffasiwn newydd 'ma i gyd, ond sut dwi'n mynd i ddod i ben efo'r holl waith tŷ ychwanegol? Does na'm llawer i neud, Meic. Dim ond diwrnod neu ddau fyddai. Dwi'n gwybod, ond dwi'n gweithio hefyd, ti'n gwybod. Beth os bydd rhaid i fi drwsio to rhywun neu bibelli sy'n gollwng? Alla i'm neud bob dim! Grynda, Meic, wy'n llu rhedeg siop a neud y gwaith tŷ ar ben yn hunan! Wyt, Dilys, ond... Be am Norman? Dio'm yn helpu efo'r gwaith tŷ. Wyt ti'n gweud bod Mandy o ddifri'n helpu gyda'r gwaith tŷ, Helen? Dyna'n union be dwi'n ddeud, Dilys. A fedrith Norman helpu hefyd. Doop, a doop, a doop, a doop, a doop, doop. Golchi'r llawr, mae'n rhaid i fi olchi'r llawr. Pidwch dod i mewn pan fydda'n golchi'r llawr. O, Penny! Stopia! Mae'r llawr yn lib! Sori! Ti 'di cael dy gornelu yn fan'na, dwyt ti, Elvis? O, fyddai'n iawn, Penny. Wyt ti'n iawn yn fan'na? Credu bo fi. Dim byd i torri, tipyn i. Heblaw am goes y mop. Norman? Norman! Norman Price! Mae da fi jobyn i ti! O, helo Norman. A ble ti'n mynd ar gymaint o hast bore yma? Aha! Fan'na wyt ti? O, diolch, Bronwen. Bitodd e ddianc! O'r gore, Meic. Dyma restr o pethau sy raid i ti gofio i wneud. Wyt ti'n siŵr fyddi di'n oreit? Paid poeni, ofala i am Dad. Ha ha, doniol iawn. Be? Helen, fydd yr hyn ddim bod yn iawn. Hwyl, Mam! Mwynhau dy gwrs! Mae 'na lot o waith yn y tŷ hyn, Norman Price. Alli di'm disgwyl i fi wneud popeth. Alli di gasglu'r ddillad brwnt a'i rhoi nhw yn y fasged ddillad i ddechrau. Ach! Swn i'm yn nabod basged ddillad swn i'n gweld un. Mae yn y stafell molchi o dan y sinc. Sa i rioed 'di sylwi. Hon, Norman Price, yw'r fasged ddillad. O, ond shwt ych chi'n ei hagor i, mam? Fel hyn. O, ond shwt ych chi'n rhoi'r dillad mewn ynddi? O, dwyt ti ddim mor dwp â 'na. A wy'n disgwyl ti fynd â'r fasged lawr i'r seler, a rhoi'r golch mewn nawr. Ond, mam! O! Dwi 'di tacluso'n stafall, neud 'y ngwely a golchi'r llestri. Ti'n meddwl mod i 'di gorffan? Fasa chdi'n licio gneud bach o smwddio i fi ta cariad? Dim diolch. Dwi'n cwrdd â Norman. Da ni'n mynd i sgrialu. O! Wyt ti'n iawn nawr fyna, Norman? Mae 'na lot o ddillad angen eu golchi. Wi'n credu fydd angen i ti wneud o leia ddou olchad. Na, fi ddim. Na ni. Wedi neud e. Wela chi, mam. Wi'n mynd i gwrdd â Mandy. O, wi moyn ti fod nôl mewn pryd i rhoi'r ail olch mewn. O, Norman. Bore da, Elvis. Diwrnod braf! Aros i fi, Norman! Bore da, Dilys. Wi 'di dod i brynu mop. Shh! Gwranda, Elvis. Ti'n clywed hwnna? O, ydw. Mae'n swnio'n debyg i bistyll dŵr. Neu falle... Y peiriant golchi! Swn i'n licio bod yn nyrs. Wedyn swn i'n gallu mynd i ffwrdd ar gwrs hyfforddi a fysa'm angen i fi smwddio. Ia, doctor, dach chi'n iawn? Mae'r crys hyn yn diodde wrth ddos o fotwmeitis. Mae'r llawdriniaeth yn mynd i fod yn drafferthus. Nyrs Flood, ystafell argyfwng. Helen, beth sy'n bod ar y lais di? Odi Meic 'na? Ha, Meic sy 'ma! O, Meic! Dere gloi! Mae Norman wedi torri'r peiriant golchi! Paid â phoeni, Dilys, dwi ar yn ffordd. Ro'n i'n gwybod 'sa gwaith yn galw. Um, Elvis, be ti'n neud? Wi jyst yn rhoi cynnig ar y mop newydd, a wi moyn i ti wybod bo fi nawr yn cerdded ymlaen er mwyn osgoi cael damwain arall. O, ond mae olion dy draed di yna. Huh? Pam mae rhaid i fopio'r llawr fod mor gymhleth? Fydd rhaid i chdi gael belt newydd i'r peiriant 'ma, Dilys. Ti 'di orlwytho fo. Ddim fi nath, Norman nath e! Nawr ti'n gwybod pam wi ddim yn gofyn iddo fe helpu! Yndw, hwyl! Helo? Shwmae, Meic? Norman Price! Beth nawr wedi wneud y golch? Naddo! Dorres di'r peiriant golchi! Oh, a nawr, rhaid ti ofyn i Meic odi fe'n fodlon i ni olchi'r dillad 'ma yn ei beiriant e. Beth? Ond, oh. Mwynha, Norman! Tybed ydi Sara a Jams eisiau dŵad i sgrialu? Wsti be, Norman? Mae'n gas gin i waith ti hefyd. Ond os oes rhaid i wneud o, mae'n werth i wneud o'n iawn. O, na! Rhaid i alw Sam Tân! Tân yn nhŷ Mike Flood. O, na! Pam mae pobl bob amser yn galw pan chi'n mwynhau hunan? Tân yn nhŷ'r Floods. Penny, cerwch am Fenws hefyd. Cadwch draw wrth y tŷ. Gadwch bopeth i ni. Elvis, cer i ddiffodd y trydan. Iawn, Sam! O, na! Be mae Norman di wneud rwan? Ddim fi sy ar fai tro hyn. Fi oedd ar fai, Mandy. Es i allan a gadael yr heian smwddio. Wel, lle ni gyd fod yn fwy gofalus, waeth beth y job ni'n neud. Gallwn, a mae mop hyd yn oed yn gallu bod yn beryglus. Mae Elvis yn iawn. Mae'n achub pawb drwy'r fro. Sam, Sam, tân, heb unwaith ffindio'i go. Sam, Sam, tân, does neb tebyg i ti. Arwr ein pentre bach ni.